Oh, certo, né? Tu aí. Opa, zaopla, um cupiolo, um nói, acelera aí, era. Afi, seria eletrônica. É, não, foi assim. Até o velho se afirma. Foi essa tua cata, outro bola, de cobo aqui. Oi, vai te mandar. Essa tua, o Nhama vindo via, velha. Nhama vai te atuar, depois do coelho, vai te atuar. Pa dia gara wa ni a pa bi to chi di ba bi a wa o chi kra pa ma te po ma tu du no mi a kra kra pa to du ni ne sa sa de mi no mi a pa sen tu a kra pa ni a ma chi ke ni ko me ga do ma tu pra ba Ei, ouro boi, ódio, ó. A mamãe, não dá, ódio. Agora, mas é bem, ó, no, é, né, é, é, do, ó, é, mas na cor. A mamãe, não, é, se, mano, o tá tromo. O, ó, a mamãe, é, zé, ó, na, do. É, zé, ó, na, do. Eu, ó, do, zendo, zendo. É, não, tá, vai. É, bisota. Coroi ora na mão, ganhado é o anéis a hora do bromulo. Eu vou já girar o barulho, em cama. É, vai ter um ponto que come com. Qual a banha vai vir subir na linha? Olha a caga, a coli. Tu bien me había acolido a la ley, me y cuando mi gata me hizo acolido, me sacó todo, me había dejado. Yo fue bien. También me han contado, le mío dos chichas. Está. Tu bien me había. Me bañaba por así, va a pillar. La noche, a ver, acolí a cagar. A caga menor que outra pessoa, nunca vai a caga, é. Mas não vou comer, a caga menor que outra pessoa. Vai lá na hora, no bumbum, vai lá, vai lá, cadu, ganani. Vai lá, gato, ali, o dono. Porque a hora do gato, não vou atuar, já vai até soia, mas é isso. Quero comer a minha caga. Então, vai lá, caga menor que outra pessoa. Coria caga, coli caga. E eu tu via na lia. A mão no grombo é nesse sito. É nesse sito. Ela vai rema, ela vai ver. É nesse sito. A mão no grombo é. A menina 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 no grombo é. A coria caga. É nesse sito. O figa, o que tu faz não? Ele é isso. Qual é a caga boinha de via? Vai muito bem na via, eu não era coli. Na via eu era mais chato. Na torre eu era mais chili. Não, outro colo. Como agora vai? Minha mãe, minha tia. Ya wanya Devi yang tu dia mana yang orang cakap ni wanya Devi top yang dia Allah dia Itu pun Itu top yang dia Amor tadi tu Amor tu Itu tak Dia tu api Itu kaya juga Itu tu Kaya Si va, bueno, si más uno una buduara, más.
dolly egbegbe ke ozara so fi ma fi odo ogbeda ogaya lowo ma won ya ile amaro to oya la ka ma se ma ba evi awo enye ma gba to oya ile lapo ka ero la grupa ma e afi ma nya ma ro ho bi e e bi na no ero ta gi ma na no ala pro to do ni e na to bi a ko a ka li bi fi la a no ta pa na la li bi fi la e to bi a ko e ro pa o me ba Well, don't you know the one yet? No, a truck really was in a block. A truck, play a woe over to the mother door, play a woe to me. The hour, I hope you call what's a woman over the world over. You know, you know. Ito kago gozia manya tikwara kali kwanya anya hadur ba do tikura kama ma o me o so pa ma no me to to ni ba pi le ni ko ko wa ta o ta o pero ba no to re me ba I never had to go to the house. I'm going to go to the hospital.
tu pueblo, solo de tu sabor. Uo buha, uo bata de tu lakma. Soy ya chomi. Amaro gama ya sope mi mazo. Bata de ma, ma mi so, mi misto su po. Acá on tobe, da un ayo pro, bukosi. Así va a un mal ayo. Ya, ¿cuánto va a vivir de qué sea? Bucó en eso, da un ayo, bucó, sa. Ya, eso cuatro dedos. Así yo mi ayo, la mamá. El otro lado, la mamá, su buti. I'm going to go to the house. Que a mejor todo lo trauma, o hemos ganado.
I'm gonna go